Yo, vangbom, vangbom, vangbomlo. Non pini a-vlogs lo abangke puthot phurkimo ahormu nanglitum thekponlong ikpo. Sita atomo abangke nangthan thek ik-e. Yo, adim abangke ladak helo, Langtuk Thepi, Thong Nokbe kehut alangtuk. Yo, bang fence si selam pamelo yo. Yo, ladak helo, Thong Nokbe. Koson pen one kehut alangtuk tho. Atomo abangke nelitum hedi arjulong ik mene lapu, lapu rong damlo haladak, dak Ronghang hem hedi, amat Arleng Kesar abang abang-e. Amatsi nelitum humri dam nak ason lo yo. Amatsi kahumri dam abang paklang ke ta le he. Amat ladak kopi pine ketok do, nanglitum ta nangporhedun iknon yo, scheme amen yo. Yo. Phu Thong Nokbe kehut alangtuk tho, dak arong amen ta Langtuk Thepi pulo. Lapen Thong Nokbe alangtuk pu ladak yo. Yo. Thot lapu pen ta langthu nang, jo. Yo. Phu Thong Nokbe alangtuk lapen lapu ta do. Ladak abang mihip pune alongthu, alongthu. Labang ke kopi arlong ni ho. Kachini arleng ta ave ma, arju thai ta ave, tok atok kedet jo. Mama ne chini pute comment along nangthan iknon. Lapen ako hadak le elong adim lang amthu lo na. Ladak abangke Phu Thong Nokbe alongthu pu bom. Yo, la isi abang krep hit lo. Yo. Yo. Iphu Thong Nokbe alongthu lo labangke. La hini lo, la isi labang krep hit lo. Yo, haladak abangke Phu Thong Nokbe alongthu lo. Lapen labangke kopi along-e abang lo ne labangke neli ta menmen chinidamdedet. Athema karjuji adim adung arai avedet. Lapen hala abangke alongthu jo dorapet lo yo, lai longvetsi. Ke bamo Langtuk Thepi halahai, alangtuk lahai langdam-et jat-et pen hedi. Non dak edon ahem kevang yo ladak. Tomo arjulongji mene pala ongtum dam-et lo ma neli sitame non si arjudun bom yo, mun hai so pen di mun hai. Thao olo ma. Yo, lasi non abangke nanglangdun bom tha. Adim hedi. Palis nang jo. Ani thate nang de. La Thong alangtuk, laso phurkimo aputhak abangke akesar sar atum abang nangkethan ateng le pute lason lo je Thong hako ahut ron kedam. Pen chomang atum pen so ron kachedan, laso apor ahut si mane inut achomangpi abang. Laso ron kaphere, amatsi alanglilong achikli pu chikam amatsi Teronpi man pen nangdunjuilo, dunjui pen aphi Haiphu Ronghang pu yang pomar lo, Ronghang asor pen chepachor loklo, amatsi so Ronghang asor abang ta buchi sonse lo, sitame kiki kesar apor lo, amatsi chevoi-etlo, chevoidet pen amatsi Thong mathalo je, jale pusita ningjir pen chelanglong apot pu ma laso karhi karji, o si Thong si alangtuk abangke tuk tekanglo. La alangtuk lo, lapen lapu abangke Thong arpum lo. Amatsi lapen hala ilong abangke alongthu. Alongthu lo. Mane Thong so ron kachedan kedam ahut an chotun ponlo, pen menthu kachongthu pune pine so kachopharlo ahut amatsi. Longthu isi abangke krep bu. So la an cholo akesar atum abang nangkethan pen kachinidun neli ahin pen ke. Lang abangke avedetlo, dak abang le kacharhi charji. Oh, hala. So aphan chot mati di. Hala chemangkan ahut le lason langtuk. Pu hadi. Laso alangtuk chona. Ne lang do alangtuk ko bang. Haiphu aphan karhi. La thong ame le. Haji alang. Ronghang aphan karhi laso alangtuk. Ba la angtir aphan pen pen le ha. So karhi husi laso apot ke benak ke jalo. Ta, ta, ta. La. Nang abang ke ave jalo dak mane kacharhi charji. Hala. So, thanchot mati di. Hala chemangkan hole la chemangkan. Alangtuk. Laso alangtuk chona. Ne lang do alangtuk ko bang. Haiphu aphan karhi. La thong ame. Oh, neli apamo pen abang ke arleng avedet ma than thekthedetlo, non abang si neli chinidamlo, oh, labang ke thong, iphu Thong Nokbe arpum lo tho. La ajon chipunpun adim lo, ahar long lo labang ke. Asapso chulom dalom thengpi arong ipi pu amat kero amat kreplit tho. Ajon kachipun ahar long lo labang ke. Iphu thong arpum lo. Non abang ke nelitum hala ong pen Karbi Anglong Vlogs aphrang amen dolo, non abang Hanse Official Vlogs pu banghini si vang rapet amat hala pu ong kesar aphan tomo pathan iklo, asapso vet sitame lasi alangli anuvet si papathan ik chot toilo mate, oh, dia ik tha, alangli aphan ansi papa record det chotlo. La ong aphone pen ansi record dun chotlo, neli ba record dundedetlo, athema abang ta aphong aphong than thedetji lasi alangliphan ansi pa-click dun chotlo, neli abang click dundedetlo, amat non abang lahai josi do anke. Pini abang ke jongsi phurkimo neli paklang chok pulo tangte kanghon pen share ik tha, pachethang iklo nang, nang subscribe iknon, nang support iknon, nang like iknon. La ansose neli channel ta pakroi aphan, lasi ansose bor-ithubom pa ko puthot next abang ke along kaplek aphurkimo le langdam ikthulo nang tangte. Non aphan nanglitum nanglangdun apot chorolo, neli asapso vet lang paklang sitame neli vlogs ba ingtonkokpo. Tangte thank you for watching. Tata, bye bye.